ngwipyaw chyeju hpring ai nhtoi nnan hta bai du lu saga ai. Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe myit dum ai hte shakawn kungdawn nga ga. Hpyi ra ai lam hte shakawn na lam hpe jawm hkaja nga ai hta, dai ni gaw grau a nga ai lam langai mi hpe bai jawm myit shachyaw yu ga. Kasa daw kaba 20, kaji 35. Shing rai, galaw shaja nna, gawng kya ai ni hpe shadaw mai ai lam mung, hkam sha ai hta jaw ai mahtang grau a nga ai, nga nna Madu Yesu nan tsun ai ga dum ga, ngu nna mung, ngai lam shagu hta nanhte a ningli tai ni ai law, ngu nna tsun mu ai. An nau ni a asak hkrung lam hta, manang kaw na tinang ra dik ai baw hkam la lu yang, n kabu a ni? N pyaw a ni? Ngu yang, masha shagu gaw kabu na sha re, pyaw na sha re. Bai nna, manang ni ra kadawn nga ai majaw, tinang ra dik ai hte manang ni hpe jaw ya ra wa yang, kaning ngu hkam sha na rai ta? Tinang hkam la lu ai zawn gaw, n kabu lu na kun? N pyaw lu na kun le i? Rai timung, Karai Kasang a chyum mungga hta tsun ai gaw, hkam sha ai hta jaw ai mahtang grau a nga ai, nga ai. Hkam la lu ai lam, hkam sha lu ai lam gaw, kabu na lam, pyaw na lam, a lu ai lam re. Rai timung, jaw ai mahtang gaw, hkam la lu ai hta grau nna a lu ai lam re lam sharin ya nga ai. Hkam sha ai lam gaw, chyeju rai nna, chyeju shakawn ra na lam ni re. Asak hkrung lu ai chyeju. Yesu a marang e yubak a ari kaw na hkye hkrang shalawt la hkrum ai chyeju, sut lu su chye ai chyeju, karum kumhpa hkam la lu ai chyeju, alu tsu hkrawn hkrawn hkra hkra hkam la lu ai chyeju, n hpyi ra ai sha hkap la ai hte lu la ai lam yawng gaw, grace ngu ai chyeju ni rai nga ai. Ndai gaw shakawn ai hku law htam wa ai baw re, a lu ai lam rai nga ai. Dai hta grau ai gaw, tinang hkam la lu ai kaw na kaga ni hpe bai jaw ya chye ai lam gaw, grau a nga ai lam re. Hpyi la ra ai baw, tinang maga kaw na arang shapraw ai baw, amu lam rai nga ai. Manang hpe kabu shangun ai baw lam, manang wa lu na akyu hpe tinang a matu zawn myit ai lam ni rai nga ai. Hkye hkrang la ai kabu gara shiga tsun dan ai lam, Karai Kasang a ga madat mara ai lam, karum shingtau jaw jahpoi ai lam, ndai ahkaw ahkang mahkrun ginjang ni hkam la lu na matu, Karai Kasang kaw hpyi la ra ai baw rai nna, asi si law htam wa na matu, gat hkai ai lam, atsam dat ai lam, blessing ngu ai shaman chyeju lam ni rai nga ai. Dai majaw, mungga hta matsun da ai hte maren, gawng kya ai ni hpe shadaw mai ai lam, hkam sha ai hta jaw ya ai mahtang grau a nga ai, nga nna Madu Yesu nan tsun ai ga hpe dum nga ai hte, grau a nga ai lam hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung sa wa ga, ngu nna Karai Kasang a mungga kabu hpa kamung kaja tsun ginlen dat nngai. Mauhpa chyeju gaw hpunau ni yawng a ntsa agrin agrau nga malit ga law. Bai hkrum ga.